Okay po, shout out po sa ating mga kasolid na Makka Brothers dyan. Thank you po for support my page, Makka Brothers. Don't forget po to follow ha manga wala' pa nag-follow. Shout out din ha manga tau duun, manga lodi kalasahan, Candiisan, Manisan, Hansaman, Bitipulan. Yari in kalangan para kaniyu. Manga tau nagtutunang, naglugay, nagtahunan sakali way nagsulatan. Andu' dayang sabar, amin sukud, yari in kalangan. Dimatung dayang ganta' magpangasawa, ha supaya makapaghambuuk kita. Sa' way tuud mahinang, in sukat di' ku kagausan. Dita da kaw dayang hati masuratan. Atas ku na tiyangis in kasusahan. Hi dayang ku di' ku da kahukuman. Maas mu di' mamaya', in sukat nila makabida. Sabalan miskin aku, way gaus ku kaymu. Mayta' bihaini in suratan? Kalasahan di' ku da hati kahukuman. Bang ku mapayu, in sukud ku bugtuan, bang bukun na kaw dayang in suratan. Ha manga suysuy dayang diyungug ku, in ikaw piyangasawa sin dayang magay ku. In aku kiyublaan, iyagaran sin luha' dayang. Sabalan ku unun, in ikaw iyaunun. Atas ku na bihaun na mindahula, ha supaya in ikaw dayang kalupahan. Sa' di' ku da mahinang, daran ta kaw dayang katumtuman. Sabalan miskin aku, way gaus ku kaymu. Mayta' bihaini in suratan? Kalasahan di' ku da hati kahukuman. Bang ku mapayu, in sukud ku bugtuan, bang bukun na kaw dayang in suratan. Mayta' bihaini in suratan? Kalasahan di' ku da hati kahukuman. Bang ku mapayu, in sukud ku bugtuan, bang bukun na kaw dayang in suratan. Bang bukun na kaw dayang in suratan. Okay, thank you for watching, mga idol. Kalasahan na in baran ku. Kalasahan ku in baran ku, covered by Anwar and Norman.